Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 2021 nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, mirtsaq-euq myawq. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 7-anr nae 15-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aerkhawf, huiqdui dui-eu baoq-aq, ngamaf-euq maqngeur-aer, Miqyaer-euq pyeuf-eu garkawv siqduq mawrduq larni, ngamaf-aq, saflar paw tafler-eu poeqdui dui-eu pyurshuir myawqganq heudeuq dawv-anr taq-euq mirtsaq oeqlanq lov ni taef ma. Shaqzanq ghawqmya jeq-anr ngamaf yadaq-euq ma. Aerkhawf, yawli uqduq maqkeuv lar-aq siq. Tiqpov nav noeqdui noeqdui gar keuv-eu ma. Aerkhawf, nuima cawv gar maqkeuv-a siq. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-euq ma. Aerkhawf, cawq tiq ghaq-iq maqbaw ni bi byaerdzae gar maqkeuv-aq siq. Diqlan naeqlaf gar yadaq-euq ma. Aerkhawf, shircaev gar maqkeuv-aq siq. Yeqsur daefluf-eu garkawv ngamaf-euq ghawrmawr lafkhoer aqcawq mawrnya ni, aqyawf shir-euq khoer ngamaf-euq ghawrmawr lafkhoer aqmyanluf piluf-eu ma. Ngamaf-euq buq-ir caer-ir nya-eu ghawrmawr heu lafkhoer, Yeqsur daefluf-eu garkawv aqcawq mawrnya ni, ngamaf yawdaef daef-eu heu aqyawf gharduq aqmyanluf shir paq-aer tsaqlar-euq mae. Aermawf-eu ghaq saflar daef-eu jeq-anr nawmaf siqnya larni, shiqshaq jir shir-eu jeq-anr ngamaf maqtsaevler ni yatanq puq luf ma. Ngar jan-eu mirnae dawq ngaeq-eu ma laer, Jarlif lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq nae aertaq-euq javmae. Jan-eu nuima khoersiq-anr durni, ngamaf jan-eu mirnae dawq ngaeq-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq Miqyaer-aq, ngamaf-anr Yeqsur naeq-aer bi ghofdaef lar-awr, nawmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer aqyawf maeqshi bisheuq keuvlaf taef-a laer ngamaf siqnya ma. Ngamaf kharya daq-eu heu dawqtawvluf, nawmaf-euq gharduq pyeuf-eu ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za-euq tsawrhaq tiqjawr sar-iq tiqjawr myaqlar luf-eu lof-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq tiqjawr sar-iq tiqjawr myaqlar taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, navsher. Yawqnan navluf nawr zeurgeuf luf-eu khaqlo saer khoerdeuq, banqkeuv arnavni muiq-eu gar dawv-anr taq-awr jeqhmq taq-euq khawf, janrdov-euq tsawrhaq khoerdeuq-aq, aqdui bi hawmuiq bi hawpoeq ni janr-euq taefmae. Garkawv kawv-eu heu hmq-anr sharnoeq ngae, ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeqtaq-euq dawq-anr noeqdov lar nya. Yeqsur Kali nae aqdui-euq maeqshi mrtaq yaf-eu garkawv aertaq-euq mae. Arpoeq khav-eu myawq heudeuq-aq, mirtsaq-anr anq-eu mae. Aqdui-aq, Miqyaer yawmuiq jeq dawv-anr mawf-eu banqkeuv tiq hmq lof-aer pyeuf-awr, aqyawf aqdui-anr yawqjawr navluf, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov larni zmq-eu gharduq mae laer aer-eu heu hmq-anr yawqjawr navluf ngaeq-eu ma. Aqdui Yeqsur Kali-euq gharduq garya mr-eu gar heu, aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq nya-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya-eu, bif-awr damqnaeq-eu, nuima ghawqmanrni taq-eu, aqcawq-anr taqhuiq taqpoeq naeq nya-eu heudeuq-anr mr-eu tsawrhaq deuq-aq, poeq-eu khaqlo saer tiqsiq-anr dur-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf, yawqha-euq gharduq mr-eu maqaer, aqcawq-euq gharduq Yeqsur Kali-euq seqleq khanqsaer dovlarni yamr-eu uqtaf, aqdui sharnoeq-awr ngaeq-eu taqnyir-eu tsawrhaq-anr ngaeq-aer hawmuiq canr-anr ciqgor davnaeq laf taef-a laer Pawrluv aertaq-euq mae. Khoermirnae, arpoeq khav-eu myawq-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq gharduq mirtsaq-anr dawvanr taq-awr, Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-eu yawshaef khanqsaer dovlar nyani janr taq-euq mae. Khoerdeuq aqjox-aer gardanr coeq-a laer aernar-aq, poeqdui dui-eu jeq-aq, yawmuiq-aer pafcuf taq-awr, khoertaef-aer yawqgar yawf yabi jav-euq mae. Miqyaer-or, tsawrmyanr dov-eu jeq-anr ngar taq yaf-awr, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani ngaq-anr cawba naeqlaf. Nawq-euq yawbya jeq yawqgar navluf bibya keuv-ir-awr, nawq-euq yawbya jeq yawqgar navluf bibya keuv-ir-awr, mirtsaq khoertav yawzanr jeq bibyov-ir lawr. Yawbanq yawlaeq jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nyalarni, nuima-euq lafkhoer dawv byan naeqlaf-awq. Yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer maqpar yashar noeq-aer, ngaq-euq nuima yawqjawr navluf nawq-anr anaeq-eu ma. Aqmeq. Yeqsur Kali-euq arpoeq khav-eu jeq baqdanae, Yeqsur-euq gharduq taef-aer daef ma. Myavbi dov ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawq-anr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, taqtaqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, taqtaqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Myavbi dov ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, taqtaqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Myavbi dov ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar jeq jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Myavbi dov-anr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar jeq jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Yawoer dawqtawvluf aqyawf lar byovjir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar-eu, dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar-eu.